Абрагьатил бо гьалаг гьабе. Сверухъ ругелщинал гӀарабияз КагӀба-рукъалде хӀеж гьабулеб бугилан рагӀидал, Эфиопиялъул ханас, Йеменалда бетӀерлъун тарав Абрагьатица СагӀнаалда кӀудияб килиса бана, цинги гьес халкъалда лъазабуна, гьанжеялдасан нахъе киназго хӀеж гьанибе гьабизе кколилан. Гьеб рагӀидал гӀарабазул Кинанат тухумалъул цо чияс балъго килисаялъувеги ун гьениб хъублъи гьабуна ва гьеб гьелъул къадазда бахана. Гьеб хабар лъарабго, ццин бахъарав Абрагьат 70000 рагъухъан вугеб аскарги бачун, Маккаялда бугеб КагӀба-рукъ биххизабизе къватӀиве вахъана. Нухда цебе батанщинаб жоги хъамал гьабулаго, гьеб аскар Маккаялда гӀагарлъухъ рещтӀана. Гьезул заралалдасан хӀинкъун, къурайшиялги ва сверухъ ругел цогидал гӀарабиялги мугӀрузе лъутун рахчун чӀана. Абрагьатил аскаралъ бахъараб боцӀуда гъорлъ ГӀабдулмутӀалибил 200 вараниги букӀана. Гьеб хабар лъарабго, ГӀабдулмутӀалиб жиндирго варанаби нахъе кьеян абизе Абрагьатихъе ана. Гьес ГӀабдулмутӀалибида абуна: «Жив нужер КагӀба-рукъ биххизе вачӀун вугин, эбги цӀуничӀого мун дурго варанаби нахъе кьеян вачӀун вугилан». ГӀабдулмутӀалибица абуна: «Жив гьал варанабазул бетӀергьан вугин, КагӀба-рукъ жиндирго бетӀергьанас цӀунилилан. Жиндаса КагӀба-рукъ цӀунизе лъидаго кӀоларилан», чӀухӀун Абрагьатги кӀалъана. Гьесул варанабиги нахъе кьуна. Минаялдаги Муздалифалдаги гьоркьоб бугеб МухӀассар абулеб гӀатӀилъиялде щведал, Абрагьатил аскаралъул цебехъанлъун букӀараб кӀудияб пил накабазда гӀодоб чӀана. ХӀалбихьизе батӀияб рахъалде буссинабидал бекерулеб пилалда кигӀан кьабуниги Маккаялъул рахъалде гали тӀамизабизе кӀвечӀо. Цинги ТӀадегӀанав Аллагьасул амруялдалъун кӀалдирги хӀатӀазукьги гӀисинал чӀинхалги ккун, Абабил абураб хӀанчӀазул бо бачӀана. Гьел хӀанчӀаца чӀинхалги речӀчӀун, Абрагьатил бо гъурана. Гьезул щивасул ботӀролъ щвараб чӀимих хӀатӀа ахадасан къватӀибе бачӀунеб букӀана. ЧӀвачӀого хутӀарал рагъухъаби Абрагьатгун цадахъ тӀурун ана. Къаркъалалдаса лугби ратӀалъулеб унтиялъ гьелги рокъоре щвелалде хвана. Гьелъул хӀакъалъулъ хирияб Къуръаналда аятги рещтӀана, гьеб букӀана нилъер хирияв Бичасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам лъеяв авараг гьавизе кӀиго моцӀ хутӀараб заман. Гьеб соналда гӀарабияз пилалъул сон абун цӀар тана.